Felis atardi caba na comunidad di Aruba. En berdad asina, hunto cu staatssecretaris awe tardi, nos tabata di bishita na Universidad di Aruba, unda cu nos a sinta cu algun studiante, pero tambe cu e organisacion di locual cu ta parti di maneho di Universidad di Aruba na mesa. Nos a haya un bunita presentacion ariba e ultimo desaroyonan di e ultimo añanan pa locual cu ta e facultadnan mes na Universidad di Aruba. Y mi por bisa mi ta hopi impresiona pa con esaki a bin ta desaroya. Un universidad relativamente, nos a bisa yong, 30 y pico aña di existencia, pa awe nos wak cuanto colaboracion tin internacionalmente, pero tambe den Reino, cu universidadnan renombra, mi ta kere ta un milestone hopi grandi y nos tin cu sa di celebra tambe ora nos wak e desaroyonan aki. Nos a touch hopi topico awe, entre nan e aspecto di integridad, e supervision financiero, preguntanan hopi valido cu a wordo haci door e studiantenan na e staatssecretaris y a la vez tambe staatssecretaris tambe a haci algun pregunta na e studiantenan. Laga mi pone asina, mi ta kere cu nos mes ta hopi orguyoso di wak hobennan studiante cu ta escoge pa studia, por ehempel, ley den e caso aki of un opleiding manera OGM y cu ta asina vergevorderd den e onderwerpnan aki y ta nabo indicacion cu pais Aruba ta crea, keda crea lidernan cu ke sirbi comunidad y esey ta un desaroyo hopi positivo, vooral den e mundo djawendia ora cu nos wak e necesidad grandi nos cu nos tin pa nos mes hendenan carga e desaroyo di nos pais. Bueno, awe tardi nos ta na universidad cu un sesion special di studiantenan di ley y di OGM, caminda cu nan a ricibi e staatssecretaris di Hulanda pa loke ta asuntonan di Reino y a hiba un dialogo cune, a discuti diferente tema y algun di e temanan cu a wordo discuti ta, por ehempel, e asunto di financieel toezicht y tambe integriteit. Ta temanan cu ta biba na nos pais y biba den Reino. A tende diferente ponencia pa loke ta trata e tema aki y mi ta kere loke ta importante ta cu hobennan cu ta studia ta participe na loke ta biba den sociedad. Nan ta haci pregunta riba dje, nan ta duna nan pensamento riba dje, pero loke mi a splica tambe ta cu tin hopi di e temanan aki cu e studiantenan ta papia riba dje ta temanan importante den sociedad den su totalidad y ta temanan cu nos mester sigui tambe den futuro hiba dialogo riba dje. No solamente ora bini un staatssecretaris di Hulanda bo ta hiba e discusionnan aki, pero mi ta kere tambe nos mester hiba nan mas amplio, mas studiante cu e esnan cu ta responsabel pa e gobernacion na e pais, na e pais mes tambe.